Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino deklara sei apoia Ministra Saúde nia servisu. Antes ne'e, informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino, sei akompaña Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, ba hatán iha Parlamentu Nasionál kona-ba preokupasaun Parlamentu Nasionál iha setór saúde. Maibé governante ne'e deklara, nia parte sei apoia servisu Ministra Saúde, tanba setór refere importante tebes, nune'e labele politiza. Prontu, ne'e la'ós problema hatán malu ne'e. Falla ne'e média hakerek fali dehan ha'u atu akompaña, atu ne'e la'ós problema atu defende dehan ó mak loos liu ka sé mak sala. Mas ne'e asuntu ne'ebé ita konsentra, ita hakarak hadi'a. Primeiru, ha'u sei fó apoiu tomak ba ministra para tenke hadi'a dijitaliza ai-moruk. Oinsá rai ai-moruk, oinsá sosa ai-moruk, oinsá distribui. Tanba ai-moruk dala ruma lakon, ai-moruk dala ruma mai agora ita atu estraga kadaluarsa lubuk ida ne'ebé ke governu anteriór sosa. Aat tiha ona, ai-moruk iha, mas liu tiha ona prazu. Tanba ne'e maka presiza tebetebes dijitaliza. Ita presiza ona iha estandarizasaun prátika. Hospital Nasionál, Hospital Munisipál, klínika sira, tenke iha estandarizasaun, tenke iha sertifikasaun para prátika nia estandarizasaun. Ita ho hakraik an, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru hakraik an tebes ho doutora sira, enfermeira sira, sira hotu ne'ebé ke servisu ne'ebá. Tanba sira-nia servisu ho paixaun, ho fuan, ho laran. I ne'e la'ós doutór, enfermeiru ne'e, ne'e tanba panggilan, ne'e tanba vokasionál, tanba chamamento. Ne'ebé ha'u fiar katak sira sei koopera, ita sei servisu hamutuk. Hanesan tempu barak ha'u ko'alia ona. Saúde, edukasaun, asuntu rua ne'ebé ke labele politiza. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál fó ona karta ofisiál ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu autoriza Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral marka prezensa iha Parlamentu Nasionál, maibé to'o ohin loron seidauk iha resposta. Nune'e tempu badak Parlamentu Nasionál sei haruka dala ida tan, tanba durante ne'e problema saúde kontinua sai preokupasaun ema hotu nian. Mateus Romário, Adérito Ximenes, GMN.